Longtrai Valley Dholai Tripura 48 Koromchora Mono Town Hall nogo Sangrong salo Bubagrani achaima sal palailaikha. Pandao phai manjakha 48 Koromchorani MLA Bolnangsuno khobwi Tipra Mothani juda juda sengkara adongrok. Bubagrani achaima salno rwksawi Sangrong salo Mono Police Station, Dumachora Police Station tei Nepal Tila Police Station no khobwi Mono Fire Service rogo thangwi chamungrok yapharwi laikha Tipra Mothani sengkarak adongrok. O salchani salono Bubagrani achaima salno rwksawi buphang bwsa kailaimani bo haino nukjakha pandani bisingtwi. Chwng tini je Bubagrani achaima salo je norokno 48 Koromchorani MLA sak baithang phaiwi buphang chara yapharkha, bomo hai ma tongkha, o buphang charano nawi tamo khainai norok? O buphang bo chara kai, bo chara mankha, chara kainani, o bwthai chanani bagwi ang asibad rwo. Amo hai khe age rogo amo hai buphang chara rok bada bakjak? Age re bakjak ja. Ko INPT Tipra Mothani bai khe tabuk bakjak. Age bakjak phan CPM amar chwngmaya. Nini bumung khe yong? Krishna Charan. Tini tamoni bagwi buphang chara bakjak? Tini chini Bubagrani Maharajani birthday ni bagwi bakjago. Norok o buphang tinangwi tamo khainai? Kainai ta, tamo. Bo jaga o tini sabo phai bak phaikha buphang chara? Chini tamni sanai chini engko 48 Koromchorani chini engko Poldangsu. MLA sir. MLA. Bahai ma tong, omo hai khe yapharjakmani bising? Kaham no ma tong ta chini bwkha. Age rogo, age rogo omo hai khe rok bada bakjak? Age rogo ang le omo hai khe waspon maya kasuk boya sa. Nini bumung bai? Santirani Debbarma. Dada, tini tamo yapharjak norokno? Saboni tamoni bagwi yapharjak? Tini chini Maharaj je Pradyot Kishoreni je achaima sal 46, chini 48 Koromchora assembly ni chwng tini Bubagrani je achaima sal chwng palijagwi tini chini ro khumchara ebong buphang chwng office o nogo thangwi chwng Bubagrani salno paliwi chwng tini salsa Bubagrani je salno paliwi chwng tini buphang rok kainai. Age rogo omo hai khe rok bada bakjak? Chwng proti bosor no chwng hai khe bagwi tongo. Hwnkhe daklai khe chwng aro kisu bisi khe chara twi khe. Daran sinimung khe? Ani 48 Koromchorani Block Committee member. Bumung? Gurang Tripura. Bubagra sabo, bo bini early life tamo, bini career bahai khe suru khaikha, politics o bahai khe phaikha, bo ang nono kisisa saono. Haching chini sir district president samani, Kolkata hin samani, actually Bubagra Delhi o achaio. Achaiwi bo Kolkata o cherai phuru porikha. Aboni pore Shillong o bini graduation pairikha. Jephuru graduation paikha, aphuruni simino Bubagra agini simi social samung bai, chini dophani samung bai kwrwngjak. Kwbangma NGOs, kwbangma organization bai gwdalwi bo samung khai tongmani. Jephuru twrwk twrwk time change wngkha, chini Tiprasani jephuru jwngjal taibo kwbang khe achaina chengkha. Chwngno jephuru phatarni borok phai jephuru thwngna chengkha, Bubagra aphuru step nakha je politics o habwi dophano bahai khe phiyoknai. Puilano Congress o as a family politics ba agi tongmani, hwnkhe Congress o National Secretary wngkha bo. Aboni pore jephuru bono Tripura Pradesh Congress ni President rikha, bo jephuru CM ni bagwi khorang tisakha, aphuru chajakliya chini state ni borok rokno. Aphuru bini presidency yakarwi hani bagwi hwnwi dophani bagwi chini borok bai teibo gana khaiwi aphuru bo chubakha. Jephuru NGO bai simi chini Tiprasani manthai sokthai jephuru kwrak wngwi thangkha, aphuru khe bo decision nakha, obono chwng political party o wngkok khaisinai. NGO bo tongnai, political party bo tongnai. Aphuru jephuru political party khaikha, chwng joto Tripura ni borok, chini Tiprasa, bono hamjakgwi aswk khe support khaikha. Chwng India ni sob theke kwrak party BJP no tini ADC o mechenwi ADC o power phaikha. ADC o jephuru power phaimani pore bo Assembly o 13 jona regional MLA, regional party ni MLA tubukha. Abo bo Bubagrani sai saichungni chaitokmani bai tei Tiprasani hamjakma bai aswk khaiwi khaiwi phaikha. Hingke chwng orono uansukthai tongo, chini je Tiprasa, chwng je Tripura o, chini o haste o chwng aswk khaiwi kwdwkma sal romwi thwngjagwi phaimani, chwng obono bahai khe yoknani, chwng Bubagrano bahai khe loge rwnani hinwi se chwng jotono ma phaimani ba. Hingke chwng kha logwi bono poito chawi, chwng future o bo bai, bono chwng chubawi chwng bono help khai ma thangnai. Jephuru bo stage saka o kawi bason rwo, norok bo nugwi mankha political bason ni sai dophani bason, dophani kok, dophano bahai khe mwthangwi saka o tisanai, chini hano chwng bahai khe narwknai. Chini ADC land o bahai khe ADC land o secure khainai, chini forest land o bahai khe secure khainai, oboni mangse chwng sanani khanai. Amtwi rok kha rok baidi salsa bai joto kisu maya, bosor kaisa alliance wngma bai joto kisu tini no manwi thanai obo kok ya. Nwng tini lama sankha hwnkhe tini no lama manai obo kok ya. Specially ang leaders rokno sana naio. Kha logwi, nasingwi, samung khaikha hwnkhe chwng wngnai, chwng ADC paikha, chini assembly o bo chwng first time regional aswk kwbang khe phaikha. Tabuk chini Bubagrani nukhungni borok chini Rajkumari bachawi chini wngwi thangwi tabuk parliament o kok sana thangwi tongo. Future o bo onek kisu uansukma twi, onek kisu chongjakma twi no wngnai, norokni support, norokni hamjakma tongkha hwnkhe se Bubagrani bwskango chini dophani bagwi samung kaham khai tongmannai. O jaga tini tei kaisa program ni paini sajibano buphang chara bajaknai, buphang chara no jotono bajaknani jar jar no jadang bai kai bai buphang ni photo kisisa rohorlai di, chwng abo Bubagrano rohornai je nini achaima salo chwng tini buphang kailai. Hingke police station tinta tongo chini Longkor, chini 48 Karamchara ni under o police station o kisisa chamung misti rok phano bagwi rwnai ang uansukha, tai fire service o chwng je paimani chwng police station rok bangwi khe chajak, tini Bubagrani achaima salba chwng okno rwgwi no police station o Nepal Tila, Dumatura tei Monu, tei Monu ni fire service o chwng kisisa misti phano bagwi. Norok ano loge rwna muchungnai rok thangwi loge rwi mano.